Dante nomade. Banni des lumières de Florence, exilé dans les régions de la cordillère de l'errance, le Dante nomade dormait dans les orties. Je suis calcaire, fougère, un bout de terre brute, et une bête curieuse dont mes chairs creusent sa niche. Mais là-haut, ma conscience, brutal soleil, déchiffre des sphères, l'alphabet, dialecte des vents et accent des feuillages. Ulysse, le fou allié, le plus aliéné des nomades. Pareil à toi, je glisse sur les mers, cette cambrure des océanides qui jouissent des vagues colossales et s'effondrent dans les eaux brûlantes du Styx. Et c'est dans les tendres mais piquants buissons que poussent en Lombardie au pied des monts, entre l'enfer et le paradis et l'ample amour, que je rencontre là où rien d'humain ne subsiste, un être bien vivant dont j'avais lu le livre, Virgile, père de tous les amants du Parnasse, de ceux qui trempent et retrempent leurs carcasses dans les puits infinis du plus profond langage. Virgile, dans ces lieux où le sauvage s'unit à l'étrange, me suggère de le suivre en laissant fuir ma bête, car c'est ici la plaine de sa naissance et le repos de son squelette. J'ai remarqué comme les roses sont savantes, symboles du beau et du pire. Elles s'inventent et s'entourent de piquants et ne se cueillent que d'une main gantée, d'une précieuse manière. Ma Béatrice, le diadème qui entoure votre souvenir et la couronne d'épines dont j'ai refusé le sacrifice. Virgile, c'est déjà le sang lune, et c'est encore le sang soleil, qui fut dès lors, qui lion brûlé son superbe cœur, un homme chantant juste parmi les dieux menteurs. Aveugle et rampant, vous qui entrez ici abandonnez tout espoir. Non, qui? Les poètes disent n'importe quoi. C'est la vie de certains gens d'une certaine raison. Seul l'amoureux dispose de l'oreille absolue et danse dans les cirques des volcans. Vestale et fils d'Apollon sont des enfants de l'amour et de la mort. Ceux-là ramperont, car à perdre, ils ont. Je pensais déjà, divine comédie, la belle écriture de la bête, pour qui l'enfer est le noir qui plaint. Cette bête aujourd'hui s'accouple encore à de nombreux mâles, cependant que l'empereur du haut monde reste enfermé dans sa tour de faim. Le Capricorne a divisé son ombre dans les campagnes, et il règne un peu partout, souriant dans mes doutes. C'est les scrupules qui maintenant m'accompagnent et rend peut-être déviant ma route. Or, je le sais, je ne suis pas seul. Il y a toujours au devant un meilleur maître que soi et qui calcule la raideur des pentes. J'interroge le ciel avant que de chercher en moi-même la route qui mène dans les très hautes Alpes, Béatrice au sein blanc. Son sésame je veux dévorer, je lave la plaie des siècles qui nous séparent avec mes larmes. Mon aimé, qui avait dans un enfant fait naître un poète de 9 ans, couvrez-moi de votre sévère étreinte, étouffé d'amour, celui qui du vôtre lui préféra la joie et qui ne connut plus dès lors ni l'infini ni le plein. Je continue mon chemin vers votre corps, je continue mon chemin vers votre corps, je continue mon chemin
La vallée est en larmes, pourtant la lande brûle. Satan joue de la trompette avec son immortel cul. Ici la vie recule, longue file humaine et amoncellement d'espoir encombre la porte. Et si la lande brûle, c'est qu'elle brûle depuis bien des saints, depuis que rien ne fut créé d'autre que colère et lâcheté et cruauté aussi. La mécanique du mal est remontée sans cesse par la main d'un Judas que le peuple adule. Mais la lande brûle, dans le cœur des mal-nés. Le sang bouillant jaillit 5 litres en un jet, des poitrines comme des fontaines. Ceux dont le cœur trop maigre ne connaissait le pardon sont en tête de cortège et bien trop tard, oh la vie. Ils invoquent la mère des mamans rédemption. Voilà que je pleure, par pitié, dans la zone dite de Kaini, voyant mon tour approcher. Serais-je donc pardonné ? Moi, déjà, je me savais mort de tous les mondes. Une fois trompé, bien trahi, l'amour ne voulait plus connaître d'autres tombes que mon cœur affaibli par sa puissance. On ne me croira pas. Je reste un pécheur de la chair, le rachat. Le Christ à mon secours, ai-je trop joui de mon bénéfice terrestre sur la croix, mon nom n'est pas. J'ai payé ma terre, déjà. Merci Sisyphe, merci. J'ai payé ma terre. Dans les balances de Minos, beaucoup de vertus pèsent si peu quand le vice, même maigre et pesant. Au purgatoire, je n'en peux plus de me rendre pur. Et comment donc en suis-je sorti ? Le roi des curistes m'interrogea tout ébranlé du tonnerre constat, car jamais le Val noir n'avait recraché quelque chose, et c'était moi. Ainsi je criais dans les couloirs moroses des morts. C'est Béatrice qui m'a guidé dehors. Les limbes, l'Éthiopie malade, la réincarnation en mouche. Les âmes sont frelatées en délicieuse gourmandise. Les obscurs et les violents sont contraints de se nourrir et avec appétit d'avaler des dards, de ruminer des serpents. Du nombril des prétentieux coule une lave lente. Sur le pont de mon arche, j'observais le brutal calvaire des damnés de la ruse, des maudits de ma race. J'avais peut-être tout subi. Je n'étais plus qu'une bête incarcérée ainsi dans une chair d'animal sur les genoux amoureux de Béatrice, sans pouvoir lui témoigner mon sacre autrement que par la caresse. Je n'ai plus un souvenir heureux ou malheureux, j'ai acquis toute la mémoire d'un champ limpide et solitaire. Mes yeux ne fixent plus le soleil comme un aigle ténébreux. Je suis l'enfant fou et l'astre de l'été qui s'écrase sur les verrières. Béatrice tissait ici le linge à la traîne de l'azur. Le maître du ciel lui caressait sa gentille chevelure. Je remontais le long des siècles d'aventures, de ciel en ciel, 7e et 8e étage des étoiles des Pyrénées chaotiques. J'ai traversé des jours entiers en me nourrissant de manne, et il reste en mes yeux vidés de lampe l'amour, la flamme. Le matin s'ouvre sur des plages perdues comme sur des chemins que l'on a déjà vus. Des cueilleurs de roseaux dont on connaît la famille, des dresseurs de chevaux descendus d'Israël. Et juste en dessous, parmi les choses remuantes et connues, il y avait mon cœur enfin rattaché à mon âme. Et j'ai sauté dedans ma conscience multicolore pour remonter à pied le Tibre de ma vie sans remords. Je lime mes lames du fond de mon âme et les range dans les fourreaux de mon cœur. Je produis de mon vivant l'enfer terrestre, et ils publieront le paradis à ma mort. Je sens couler déjà sur mon visage ma peste, la cire mortuaire de tout son décor. Mais moi, de corps bien mort, bien emmitouflé de terre et de fossiles, je serai à 10 lieues du commerce humain, conduit d'abord par les honneurs de Virgile et par Saint Bernard de bon augure, vers la très haute figure. Dieu, pourquoi n'as-tu jamais daigné me reconnaître? Je t'ai pourtant offert de paraître dans bien des lieux. J'étais mieux qu'une Bible, le sein brillant de la bête. Pourquoi ne puis-je m'endormir paisible? Dieu vengeur, monstre sans héritier, renard sur le feuillage
sillage. J'entre dans ta poitrine ou est-ce toi qui entre en moi? Une force divine rend la chair de mon ombre chassée. Ma vieille flamme est maintenant un ardent brasier. Je ferme les yeux et ressens les parfums de ma vie. L'acacia après la pluie, le léger printemps florentin. Ma mère dormant dans le jardin de la propriété des Guelfes. Le froid ruisseau de l'Alpe. Enfant, je perdis connaissance, la lumière et la gloire de la race humaine et son atroce science. Et ma belle disparue qui s'abreuvait aux sources du Parnasse, le cantique que j'enchantais le soir en rentrant sous la neige. Les filles de Vérone et Vérone nourrissent des artistes sans paroisse, telles des branches qui s'enracinent, mes souvenirs ont fui sous la terre. Coupable, moi, d'avoir trop d'amour donné, mais il s'en compte si peu sur terre, et pourtant de grâce, le divin préfère à la multiplicité de mon cœur un plus unique et fidèle. Cela me surprendra toujours.